langpi, lang kejunji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo. Hum pharo bak do ma? Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkemanthu abangke Mohon Tisso akehai atum abangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, lang longle pu amat pijutkok. Huthedet. Puthot dordelang pulo, ako tangka pithulilo council pen, la ta ako lang longle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak atum kejunji alang apharman along ta tangka chongtipdun hailang pu atum mela pathepikji lake. Keduk kelak atum adi kachongsi atum hala papethenei atum lo lake. Lapen dak ta neli arjulonglo, kedamtang aningkan lang kethe vang pu dei. Lang kethe vanglo, lang kethe pen kepho arat atum dolo. Amat tangka kelong apor thu abangke lang kethe pen kephophe atum mang alongthu, hala kepho atum mang alongthuthe pu pu. Lake lake kopi along lake, tarlip pame nangji. Lason dopik le Karbi Anglong lo. Hala tovarpi puno la tovarpi laso la humki dam tovar do mati la jo, highway pu pu he. Laso tovar kevang ahut ta, komatne komatne atum abang neli theklong abangke ha longle along, Tisso hem edon do, hidi along le chiri kep do. Amat atovar abangke la kedam ne tovar abang pu hidi hatpet lo ho. Amat la hidi hatpet ma la hidi arjon kepondetlo. Hidi arjon pondetlo, anke non ke longle anam chelong nangpo ke dei. Longle anam kelongthu abang kelong nangji abangke Tisso hem asor. Alongle anam kelongthu abangke Phangcho hem asor. Jo lapuson. Si Karbi Anglong arlo lapuson ketheklong nang ke ning dukpik. Lake kachari atum kamatha kaparsikse apotlo. Langkli nangji ke dei. Komatlo keso ave ke. Apo keso ke neli adovai pi nangliphan pute pulo lake. Jo lasonsi Karbi Anglong abangke dambom non theklong abangke. Anke non het jonglo. Mo het le neli pule PGR pu he. Halaso a-PGR along ta ajahak akorte atum abangke areng solo aphu aplang along pen abijang anglo. Tangka kelongdunthu abangke chesongdunde pir atum longthulo. Areng sodunde pir atum longthulo. Lasi dak ke pirthe along lapen anpar katherak meme ke avelo. Hala areng kasodunde akam along dunde pir atum pusi kacho-endun hai ma tangka ta. Ke-o kalang kecho ta therak ni, angsu ta dun ni, laso kacho, akecho ke lake. Si Karbi Anglong arlo kachari kacholor atum kamatha kaparsikse ajoine pen lapuson dopik. Lasi keron kebak along ta theklongji non agriculture pen pupo ason ason dopik ke tractor doji, pine power tiller ko hai kebai aphan doji, kopine tilpar pu doji, kopine han an achili doji. Anke mo apor nanglelote la achili kelong ta sai katiki ke atum. Tractor kelong ta sai katiki ke atum. La badam tang ho pine aso achili kelong ta katiki ke atumsi longji. Ne parlin thailo. Komat aphansi kipi nangji ma laheihui ke hang ta pangthekthepinlo. Si don